Soifua manuia, ia, i le faafogafoga tapuai a si o tatou atunuu. Maua foi lenei avanoa lelei tatou te talatalanoa foi ma faasoa. Ia, i totonu o le tatou galuega lea e faagasolo, ia, ua tele lava le suiga o le galuega i lenei aso, ua toe lava foi o nai mea laiti ia i luma i i, ia, a o la ua alu atu tua i o latou ia, viia i le Atua. Ia, ae faafetai i le ua maua lenei laolao lelei tatou te talatalanoa ai foi ma ma faasoa i nisi foi o vaega taua e pei ona tutupu i si o tatou atunuu. Ia, i lenei foi vaitau, se lenei vaitau oka, so ke fai atu o ni mau mea eseese tutupu i totonu o si o tatou atunuu. Ia, E muamua lava ona faafoi le viiga ma le faafetai i le tatou Matai Sili, ua fai taitai saogalemu mai lo outou soifua ia ma sou nei ola faatauvaa, ia i le tatou polokalame masani foi o Evaevaga mai Akota ma lona faleoo i Samoa nei. Ia, lea la ua faatoa uma nei lava le matou galuega, lea ua matou malolo, seia aulia foi le aso a taeao. Ia, a ua maua ai si laolao lelei e tatou te talanoa ai foi, ia, ma faasoa, ia, i tulaga foi i, i le, i mea o lo o tupu i si o tatou atunuu i Samoa nei, tulaga i le tau, a, tulaga fesuisuia'i o le tau, timu la, timu la, ia, pei o la ona i ai le afiafi nei, ia, lea foi ae maligi lava timuga e oo mai lava i le afiafi nei, ia, ae o foliga vaaia ia o le alofa ma le agalelei o le Atua. Manatua o le vaitau lenei a ua tatou i ai, o le amataga o le tausaga, a, mai lava le faaiuga o le 2025 e oo mai le amataga o le masina lenei, a, le tausaga nei 2026 seia oo ia Aperila, ia, e i ai le talitonuga o le tulaga lava lea e pei ona masani ai, a, o le tulaga, a, o le tau susu, a, ia, po o le vaitau o timuga, ia, e pei foi ona, a, fiafia i ai le aufaifaatoaga pei o matou, a, tele ni vai le eleele, ia, aua foi ia le savaliga i lenei tausaga, ia aua ne i alu alu foi lea tatou poloka faapea ua sioki foi le suavai. A, a ou te faafetai au ia i le pule faasoa a le Atua. Ia, lea foi ua maua nai vai i le manava o le eleele, a, i Samoa nei, ia, aua le savaliga umi foi i lenei tausaga lea faatoa tau amata o le masina muamua lenei o lenei tausaga, o le aso 20 lenei o Ianuari, a, pei ona i ai le savaliga, ia, toe 11 aso o Ianuari lea totoe, ia, ona maea foi laia lea o lenei masina. Ia, ae faafeiloai atu, malo le soifua manuia, malo le folau, o fea lava o e mafuta mai ai i Samoa nei po o atunuu mamao, ia, malo le soifua manuia. Pei e maoia pe a kui lau maka lea na tipi ai le tao. Ah. Allah. O le, te ua ka vaai ali so le maka kama le aka ali. Se solo, se solo. Sa, aso figa masika se pepa se solo ka maka le. Ya, maka solo kinga. Sa mai laia. So, leai la, matua kauga o le maka lea pe a fai tatou polokalame. Vai, leaga la ua faasa mai maka i totonu o le Palemene, le tatau ona tui tatou maka fai tatou polokalame i tua i i. Sorry ia se tonati i fika o le Fofoga Fetalai. Oo i sa tautala. Ae i le tulaga ia i le a pei ona i ai si o tatou atunuu i Samoa nei, o lo o manuia mea uma. A po o fea foi la o e mafuta mai ai, o e mafuta mai le galuega, malo le faamalosi. Ioe. Ia, e lagona lava le malosi o le tino ia i galuega, pe afai o la e galue lava o le mafaufau mo le aiga. A, ae a faigaluega foi lele ma le mafaufau, a, e faatau ai le fagupia, faatau ai, fai ai tafaoga o le tulaga i fualaau faasaina, oi, e, e te, e te, e te pologa ifo lou mafaufau faapea, se tuai se gota manava, a, ae a tatou faigaluega ma o tatou mafaufau i tatou aiga, shh, na tala moni ia, a, matagofie, a, e, e, e ta te faalogo atu ai i lagona e maua i lena taimi, a, ese le aulelei. Ia, ua seki. Tai. Io, ia ua anti la. O le saoga la lea o le mea. A, ua i māgaia solo le maka, o le maka lea, na faatau mai le la e tipi ai le talo. A, ia, e foi nei la e, ka le, ka le iloa kau le igoa o le mea i sese foi se upu. A, le, le mea le, le maa, le, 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 le. Ioe. Ia, a tulaga lena, a o māgaia ea la ka maka, o fomu, o ka fomu lau maka. Soli sua kau ngā aso. A, ia, ae, tatou talatalanoa i lenei vaega o le afiafi. Manatua, a, mafai ona uiina atu talatalanoaga foi i lenei afiafi, ona o le lagolagosua a le tatou kamupani lagolago pei ona seei mai ai le tatou moatoga i auaunaga uma o lo o faagasolo ai, le vaega o meafale, le vaega o tulaga i tatou vai faalenatura, o le tulaga i a tatou foi nei masini ma loli mo galuega, o le a lava le galuega e moomia ai, ia ma le tulaga i le tatou faletalimalo o le Moatoga Hotel. Ioe. Ia, pei la o le tulaga lena i le faafogafoga a si o tatou atunuu i auaunaga a le tatou kamupani o le Motoga. Ia, lea ua aumai le special mo le Valentine. Ah, o le special lea mo le Valentine, o se au oe lava Valentine. Ah, ae le faapea o le tiai o lau Valentine i le fale, ae ese le Valentine ke laku ma oi o le special a le Motoga. Ah, mai i le aso le faatato faapitoa lea, mai le aso muamua o le masina o Fepuari, seia aulia le aso 28 o le masina la o Fepuari, ia, o le a pau, o le a pau ai le tulaga i tau o le tatou potu, ia, mo le faapitoa o le Valentine. Ia, pei la o le tulaga lena, faafesootai le moatoga, 2, 7 0 1, ia, pe te fesootai i le moatoga, i lana imeli, ia, le moatoga hotel@gmail.com, le moatoga hotel@gmail.com. Faafesootai i le moatoga, ia, pe a faafai foi manaomia sou potu, ia, mo i latou foi e malaga mai atunuu mamao, ia, le alu faapitoa le tatou moatoga i le masina e amata i le masina o Fepuari i le hotel, ia, maua ai lena avanoa e te faamautu ai le moatoga, ia, mo nisi o fuafuaga o lo o e malaga mai ai. Ia, ae le gata foi lea, ia, vaai tulaga i tatou sekinofoa, laulauai, o tulaga i a tatou moega, ia, o le tulaga i nofoa laupapa, sekinofoa laupapa, e i ai le momi, sekinofoa laupapa e le se momi, o tatou sekinofoa faamalu ia, a foi lea e pei o nofoa foi ia lea e gaosia ma fausia mai fafo, ae o nofoa la ia moatoga e fausia ai i Samoa nei. Ioe, faafetai i le Afioga ia Sala, po o le Afioga Faaaloaloga ia Lupematasila Vaa, ia, ma le faletua ia Fuimaono Sufali, le ale Tagamoa Fuimaono Sufali, ia, ma le, ma le tatou aiga o le Motoga, faaauau le lagolagosua i le tatou polokalame o Kota ma le Faleoo. Ia, ae le gata foi lea, faafetai lava i le Precise, le susuga ia Mase Josh Mase, faaauau pea ona lalago le tatou polokalame, tuufaatasiga i luga o le tatou YouTube. Ia, pei la o le tulaga lena, ia, o lo o na faailo atu ai a tatou faapitoa e pei ona po o tatou sponsors mo le tatou polokalame o Kota ma le Faleoo. Ioe, lea foi ua fai mai ua tutusa ma maka ma le toeaina, e, o le toeaina e pogisa o au e siliva, va, e siliva tio. Ioe. Ia, ae tatou talatalanoa, ioe, tele nai vaega foi ua mafai ona tupu i si o tatou atunuu. Tatou o atu muamua, la tatou aumaia le se tasi foi o tusitusiga o lo o faapea ona i ai i luga o upega tafailagi, i le tulaga foi lea e pei ona lomia ai e le nusipepa o le, le nusipepa faasoesa. E sili ai le faaigoa o le nusipepa faasoesa, po o le nusipepa o Kalapelo. Pei o nusipepa o Kalapelo. Ia lea foi ua o, lea foi ua o e fesili i le, i le, i le, i le Komesina o Leoleo, le Afioga ia Leiataua Afamasaga, i le leoleo lea sa, lea sa ee i luma o le McDonald i le taimi na o atu ai e, i le mataupu lea sa tulai mai, le mataupu lea sa tulai mai ai le vesi i luma o le McDonald. Ae, vaai, shh, vaai, o ia e o e fai, a ua leai ni tou tala e tusia, o e fai ni feau a tou aiga, o e fai ni feau a tou aiga. Ioe, vaai lava se isi te ua lavea mai le mea na e fealuai ai. A, o le uiga o le faamatalaga, la ua uma ona faamanino mai e le Afioga i le Komesina, a, o le, i le, e tusa ai foi ma se kilipi o lo o faapea ona ee ai le malu o le Malo. Vaai, i lou lava talitonuga, e leai ma se tou feau e fesili ai po o le a mea. Ioe, e le o leoleo foi o ni agelu. Lea na o atu leoleo e faatino le latou galuega, ae le mafai ia le loto o tagata nei i tupulaga nei, ia po o i latou nei na malaga mai atunuu mamao, lea sa i ai, lea sa i ai i le vevesi lea. La le toe oo i ai se tala i lena vevesi, ae ua silafia uma e le atunuu. Ioe. E, o le ala e fiu lava nai malu o le Malo e fai atu, a, ae fai lava le feagagoi, a, fai lava, a, fai lava le feei ma, e, e le, e le valea leoleo. A, e le faapea a vaai a vaai atu lava o la e feei, a, ma feagagui ma palauvale, ae la, la tutu ai lava nai leoleo foi ia ia te au ia, fautuaga mo malu o le Malo, exercise, a, exercise lou power faaleoleo. As a police officer, a, you have the power. A, o le a le power? E le o le power faaeletise. A, a ia te oe le malosiaga e faatino ai lau galuega. Pe a e maitauina ua, ua i ai ni tulaga o le soliga o le Tulafono. Aua o le mea moni lava ia. Ia, lea ua, lea foi ua o le nusipepa faavevesi lea po o le nusipepa fai talapepelo. Lea foi ua o fesiligia le Afioga i le Komesina, po o le a la le mea ua fai i le leoleo lea sa maua i le video, a, po o se kilipi foi na, na share. Lea na ee, vaai, e le i ee le leoleo faapea na laulauvavale. A, pe o le a foi le gaioiga a le leoleo, lea ua tali le Afioga i le Komesina, ma e, o le finagalo lena o le Komesina, a, i le tulaga e pei ona i ai foi le faatinoga, la e silafia le le Atau Afamasaga, e leai, e le ni uamea foi le aufaigaluega a le Matagaluega. E le o ni uamea leoleo. E le faapea la la o atu leoleo foi lele, ae fai foi i le le mafuaaga, na tutu lava la i o leoleo. Leai. Leai. E i ai foi le taimi e faalogo atu le malu o le Malo, leai ua le lava le onosai, ua le fetaui, ua le malie. Ioe. O le mea moi lava ia, ke iloa lau tala sao lava. A, lea lau tau atua. A, e i ai lava le mea na, le mea faalilolilo na e te'i lava i le oso. A, a o le uiga o le faamatalaga, e fai atu lau tala, a, e le, lea e taumafai atu nai malu o le Malo o le filemu, ae fai lava feei, feagagui, palauvavale. Ioe, palauvavale, a tau avatu e nai teine leoleo ma nai tama leoleo kona taavale ae toe tulioso mai fafo. Le uiga lea, lea ou te fai atu ai. A, a o le mea moni lava ia, e le iloa lava le taimi e oso ai. Kee lava mai, u! A, u! A, kee lava ua u! A, le iloa, police! Ko ina, ko ina cases faapea. A, ko ina cases faapea. Ae le o le o fai mai ua ee le leoleo. A, e le o ni agelu foi nai alo ma fanau o le atunuu o lo o galulue i le Matagaluega o Malu o le Malo. Lea na o atu le Matagaluega e faatoafilemu ma aumai tonu i latou o lo o na mafua, o lo o involve i le vevesi. Ia ae le mafai le fai o le le mafaufau. Feei, palauvavale. Ioe, ia o lena. E ee loa ma le leoleo ia, ua ova le tou le mafaufau. Ua o upu lava e mafai ona fai e le leoleo. Sole, e mafai ona ee faapena le leoleo. Shh! A fai atu loa e tuu ona tuu loa laia, ova le tou le mafaufau. Ia mai ua oo le ee a le leoleo e faatoafilemu le mea ua o foi e fesili ai. Ioe, ua o foi e fesili ai. Ku ia. Matauina, matauina pea i le nusipepa lea o le Samoa Observer le tulaga o le faavevesi lea e fai nei. Ioe, le faavevesi lea e fai nei. Ke loga aga ua, aga ua maua se mea mamā a oe lea e te pue aka, le, le alii lea, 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 lea ou te maitau, lea ua ou maitau au foliga. Lea ou te maitau a oe i lau mea lea e fai foi lele, lea foi na e lata pue aka o lau case. Taatia ia la lau ia, ia oo moliaga i, i, i le faamasinoga. Ae o si au mea lea, pei ke lafilafi foi lele ma fagafaga mamao. Ke iloa lau tala moni ia. Ke loga aga ua ta e se isi o nifo i lalo tulou. Se vaavaai ai, la e manino lava le, afai o se lafoga lea a le Afioga i le Palemia na lafo ifo, la e sao. Leaga foi lea e ban outou. A, lea e aveese, le, e le o toe faataga outou ma pue le ata o le Palemia. Ioe. Fai atu le aualii, tulou lava nai uso o lo o galulue mo le saogalemu a le Palemia. Vaavaai laitiiti la pueata. Vaavaai. Ioe. Pei foi lele e alu atu le sitaili foi lena pei e tulou lava le faafofoga a Samoa pei se poto. Po faalelei, aua le tuia, po. Po a ia lua aso o i taliga. Ona ona iloa ai loa laia lea, e le lelei lana mea la e fai. Afai ua uma ona saunoa le Afioga i le Alii Palemia i le lauga i le Malietoa, a, o lea ua faa, faa, fai le latou, faasee ese latou aua ne i toe pue ni ata, aua. Ioe. Aua. Ae le faapea o lou totolo atu, aua e te faatupua le ita, a, i finagalo o taitai o le atunuu. I te totolo atu ma au mea pueata lou sosisi. Fai a se i maua lau mea mamā, fai a se i maua sau mea mamā i se isi. Fai a se i maua lelei sau mea mamā i se isi. Oe le tamaitiiti le pueata, le alii lele o ai, Kiuga, lea e te pueata. Na tou omai loa lea tusi le faaoloataua i le Afioga i le Taitai o le atunuu. Ioe. Soia, tuu, tuu. Tatau lava ia te outou ia e mo le saogalemu o le Taitai, vaai, vaai, vaai le laitiitiga. Po faalelei lava. E le, e, e laitiiti. E laitiiti. Ke iloa pe matua laitiiti atu ai i lou atalii lenei. A mafola lelei e lou alofi lima i kalima, a nofo lelei e lou alofi lima i kalima, ke iloaga e mua i le 3 aso o i foi lele. E ka te le, e ka te le, le o se tala e faamaualuga alaga o le mea e tatau ona usitai. Afai e le usitai matua i le aiga ma le usitai A, e le, e, e, ia foi nei tagata matutua, lona uiga o lana ia lea amio. A ua uma ona aumai le finagalo o le Afioga i le Alii Palemia, ia tou te, e le toe faataga outou. A le fai atu tou afi, le fai atu tou afi. Lau Afioga i le Taitai o le Malo, na o se tuualalo lava. Lau Afioga i le Alii Palemia, te iloa e tele ou tuatuagia, tele lou taimi mo le manuia o Samoa e pei ona e saunoa, viia le Atua. O lou taimi atoa mo le manuia o Samoa. Ae ua na o se tuualalo lava. Taua se'i le laisene o le pisinisi lea. A le usitaia le faigamalo, se'i le laisene. Nena ia te outou le malosiaga, se'i ai le laisene. Leaga ua fai le nusipepa lea ma faasoesa i le Malo. Ae le gata i lea, o le aumai o tala e faatupu ai maseiga i le va o le atunuu ma taitai o le atunuu. Ua tau na se'i le laisene. Ua tau na tapuni. Po o a ni o latou malosiaga faatusitala, ua tau na tapuni. La i le Malo le power. Ua tau na tapuni. Tatou te le manaomia ia ituaiga nusipepa faapea. Ioe. Tatau na fua lelei. Lea ua aumai le finagalo o le Taitai o le Malo. Ia o le a la le taimi o le a finagalo le Afioga i le Palemia e toe tatala ai le sa e pei ona outou i ai? Le a le taimi o le a tou a la toe talatala mai e le Afioga i le Taitai o le Malo e toe maua so outou avanoa i taimi o fonotaga a ma tusitala. Talu ai, malosi, malosi mo le femitai, malosi mo le loto leaga, malosi tele a le faaoloataua o tagata, malosi le ripoti o tala sese. Lau lea tuualalo i le Afioga i le Alii Palemia, tulou lava, ta te le feagai, a o se tuualalo a si ou atalii, Kota ma le faleoo, e alofa atu, e tumu lava i le alofa. Ou te iloa e faapena le finagalo o si o tatou atunuu. Laauli Malietoa, ou te iloa e faapea le finagalo o si o tatou atunuu. Ua fai le nusipepa lea ma faasoesa i lou tulai mai e taitai le atunuu. Ioe. Ua fai le nusipepa lea ma faasoesa i lou tulai mai e vaai ni manuia mo le atunuu. Lea e avatu ai lava le tuualalo ma le agaga e tumu i le faaaloalo i lau Susuga i le Laauli a le Malietoa po o lau Afioga i le Alii Palemia. Se paganoa lelei lava e sei ai loa le palaka. Leaga ua le fai tasi, ua le fai lua, tolu, fa, lima, ono, ae ua matuai alu le mafaufau. Se vaai ua oo lava i lou fai atu i ai e tuu i lalo mea na ia ata ma mea ia, a lea ua aumai tusi mai. Oe le te pue ata. O le ta le fetau ia e se mea e te kani atu ai ma lau mea pue ata se mea a le Malo. Ia na iloa loa laia lea. Na e iloa loa laia lea ua e toe foi i le mama ma le polesi. E le o se faamaualuga. Leaga o au ou te lagolago i le Taitai o le Malo. Ou te lagolago i le Faigamalo tulai mai, le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ou te lalago ma le loto atoa ma le mafaufau atoa. O au o lou aiga, lou toalua ma le ma fanau, matou te lalago i le Taitai po o le Afioga i le Alii Palemia ua filifilia. Matou te lalago i ai. Lona uiga, a ou vaai i le Palemia, e pei foi lava o soko tama. A, afai lava la e fiu fai atu ia te oe le pueata e fai pea fai pea, e te te'i lava la i le galo o lou malamalama. Soia ia. Ioe. Soia ia. Oe lea e te pueata, oe lea le tamaitiiti lea, a pei lava o Kiuga ea lou, ia, o Kiuga ea lou igoa. Faaeteete. E uma lava mo le mimita ma le, a, ia, e po faatasi lava ou maka ma lau mea pueata. Ioe. E po faatasi lava lau mea pueata i ou maka. Ia, ne fai o le gegefo o lau mea pueata, ae le iloa pe te uta e tauaso ai. E le o se tala e faamaualuga pe a, leaga ua fai soo. Ua ifo foi i tusitusiga, tau faaeteete, vaai le toalua o oe lea le kene Samoa lea lea nonofo ma le ma le ma le fiki le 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 edita e lau seva. Fautua i lou toalua, fai ai vaai oe te ua omai tagata lagolago le FAST fasi oe i Vaitele le mea lea ta te nonofo ai. Faaeteete. Faaeteete. E le o ni agelu tagata nei. E le o matou ni agelu. La fai ai lava le le mafaufau. Be careful. Ah, this is not your country. To you, Mister Editor. Ah, for the Samoa Faavevesi newspaper. Ah, be careful. Le mea muamua e ave ai lou faamuamua o lou aiga. Mea lona lua, vaai oe ke ua kipoki oe i le Malo i fafo, ua toe kipoki oe i lou atunuu. Ia e te sau lou sosisi. Ei, sausage, be careful. Ioe. Be careful. Ua lava nai au kamaʻigago ngā pagupagu o ke faaleo aku ai. A. Fai lau galuega i se tulaga lelei. Tago lou toalua e faamatala atu ia oe au tala ia e fai atu. Ae aua le, ioe. Ia, o le tulaga lena. O le isi a tatou mataupu, ua agiga i luga i le i le social media foi analeila, ia se tasi foi o o feeseeseaiga, ua leai se mea o toe o toe lilo i mea nei o social media. Ua agiga se tulaga pito sili ona le matagofie le vaai i se tasi o fale kamea o gauta i le Vaikeleuta. O mea nei e tutupu, e ta te iloa uma lava mea, o le galuega lenei o le taxi, se i vagana se auala faatoa fai ona nei a lea ta te talanoa atu a la e sua le auala, faatoa ta le iloa laia. Ae leai se vaipanoa o Samoa e le oo i ai lota iloa, aemaise pe a faapea ua leva ona ta faigaluega i le galuega lenei o le taxi. Ioe. O gauta i le fale kamea a le Saina, le fale kalavalava. E a le faapalagi o lea mea o le fale kalavalava? O le laundry. Ah, laundry mat. Ah, o le tauga ea lena o le mea. Faasao mai au pe a sese. Pe la ea o ai na alu e tata ni kalavalava i la fale kalavalava o lenei ae sasa la tataga mea. Ioe. O le lagona faanoanoa. Sorry. O ke fai atu o le, o le, o le pi a le laitiiti lea na fai. Le laitiiti lea e faigaluega i le fale kamea. O ke fai atu o le sauniga a le laitiiti lea na fai lea e faigaluega i le fale kalavalava. Ola, na o le sefe a. Sorry. Ai ua fau sefe le latou fale fua le fiafia e, e ka e iki o atu o le sefe agalei la. Faanoanoa ai lava. E le o se gagana le gagana ai le itupa o tamaitai. Ioe. E le o se gagana lea ou te talitonu e gagana ai le itupa o tamaitai. Nini, makala ki. Ioe, nei ai fekosoaʻi solo anu fua ma lau papa i kou i e le i malele a kako job. I ngo kako lau ki, lau ki le fasuka. A o le alu lea na alu ai le fofoga o sia foi afafine po o sia tuafafine, o ka, ka fio lai. O ke le iloa po o le a le mea la ka... Ae o le faigofie ia o le mataupu. Lea na faaali atu se finagalo o le tagata sa lavevesi e mafua i le service. Le mea lava lea lea e fautua atu ai, le customer service. Ioe, le customer service. Se i tautuana, fai lelei tagata e afifio ma susu atu ma talaao atu po o fea lava le galuega o lo o e galue ai. Aua foi o le customer lea lea e alu atu ma le tupe e totogi atu po o le a le galuega lea e te faigaluega ai, lea e mafua ai ona maua lou totogi. Ioe. A faapea foi ua complain le customer, ia, onosai, tago la oe le tagata faigaluega e take le complain as a good lesson for you. A, ae aua ne i e tago e take, na e sau na e toe osofaia loa laia o le customer. Oka se le mafaufau o upu na oo i ai le le laulauvavale a sia teine. Ma le tuu oso mai la manao e sau e fai fusuaga ma le ma le customer. I lou lava talitonuga, o lau gaioiga lea na fai, pe e ke maua mai pe leai lau polokalame, kota ma le fale, o lau gaioiga lea na fai, ua matuai atagia ai lou faavalevalea. Ioe. Ua matuai makila ai le tulaga o le vaivai tele o le mafaufau. Lea mai lea tu le pule, le pule e ona le kamupani, lea e te faigaluega ai. A ua oso molemole mo te oso ma le mimika Ua moge oso ma le mimika, oso loa ma lagoga ia. A, ae vaai la le alu a le pi. A, ka fia ola e. Se i e ava foi i isi tagata la i totonu o le fale talavalava. Se i e tepa ane foi ma e vaai e i ai nisi tagata e ese mai o lo o i ai i. E le na o le tagata lea e te lua misa. Ou te fai atu moni lava lau tala a le Atua la e sisila mai ona fofoga. A na fai lau pi na o kūkū i na, leai moni lava lau tala laga e le O te poa moi lava oe agalela. E le iloa le tuaiga taavili e te taavili ai lou po na oe. Ua matuai e le mafaufau. Ioe. Lea lava ua o atu nai tagata matutua e vavao atu oe, lea foi ua oso mai le saiga. Si fafine saiga e, e ona le pisinisi ma lana pepe lea sii mai. A, pei uma ua ka vaai foliga o manatu lelei po o Tuivasa le pepe a le saiga. Lea la ua oso mai i a foi faamalie mai le tala a le saiga la vaai ko fai le customer. E le o kulia e le saiga le customer i lau vaai. La e alu ifo fai mai, come talk to me, come talk to me. What happened? Come talk to me. La e po o le a le faaletonu o le customer e puipui ai i ai le tagata e ona le galuega po o le saiga ona o le a? O le tagata lea e le aumaia le tupe i totonu lea e ola ai le pisinisi. Ioe. O le tagata lea lea e fai le vevesi, lea e taumafai le pule e taofiofi mai te i ua keva atu ma lana tagamea, alu tata i o le le vai lale i o le la e tafe ifo i o i tua efu. Ai le toe omai e tata tagamea i. A faifai nei la au mea, le toe omai e tata taga, o a la mea la vili kono o tatou sika mea. O lona uiga la koe whakaaviri e o lau kuku kou. Tonu. Ke whai atu anga e rau lava vale whapea ngā o kuinga. O ke le iloa le mea la amisi e lau pō ngā oe. Eo, ke le iloa le mea la amisi e lau pō i ou maka soni. E le pō se pō hoi le whapea se pō fasi. O le pō aoai. Le alu ifo a le saiga o vaai atu ai le, le saiga. La e taumafai le saiga e taofiofi mai le, le customer. Sau faamolemole sau e aumai lau tupe i i, malie lou loto o le a se, sau e aumai lau tupe i i. Tautuaga le customer service. Outou o lo o galulue i pisinisi ia. Se ia faataua ia te outou tagata e o atu e faatau, o atu e avatu a latou au, a, e faaaoga le tou auaunaga. Aua o tagata ia le maua ai tupe la e totogi ai outou. Ioe. A uma la le vaiaso, ua le toe i ai nisi e o atu e avatu ni taga mea e vili i ina. O le a la le mea o le a tuu e le saiga i le teutusi e avatu ma oe? E uga oe atu tuu mai e le saiga i totonu le aufua o lona toalua i totonu. E uga faateutusi mai e le, e le fafine saiga le, le boxer o lona toalua e avatu e fai ai lona totogi. Kalu kalu ai, le oki e molemole, molemole faatofalaiga. Ioe, matua slow down tele tatou. Ioe, ia, ae aoga, e aoga. A, aua ne i o tatou mafaufau faatoa maua se tatou lesona ina ua tupu se mea, leai. O i faafitauli tetele nei e luitauina ai o tatou mafaufau po o le a le tatou mea e fai. Ioe, po o le a le tatou mea o le a fai. A, aua ne i o e mafaufau na ona osofai lava oe e le fili. A, fai ma e talanoa iā Satani. Fai ma e talanoa iā Satani. Ioe. O le a e talanoa talanoa na o le Atua, na o lou pepe loa o le Atua. A o le mea, fai ma e talanoa iā Satani, fai ma e fai iā Satani. Satani, faamolemole. Le a le mea e te le alu atu ai e faaosooso le vaega lea, la e sau lava e faaosooso au. A, o le a faaosooso lava o au. A alu alu nei la leai ni taga mea e toe vilia. Lona uiga o le a? E ua te ua toe vilia ai ou laugutu i totonu o le matou masini. Ioe, ia. Malo le galulue ia te outou o galulue po o fea lava le pisinisi. Manaia, manaia o ka vaai i le suiga ua i ai, ia ae toe o nai faafitauli laiti na. Tuu la i ai ma le akaaka. A, tago la e tuu le smile i ou laugutu na e talitonu la ia le ia. Ioe. E ke vaai atu le gasolo mai o tagata faatau, ola. Ia, e ave le faalolo le saina lele i luga atu le ia matou, sole, ola se kiu taavale. Ona o le a? Matua mafiafia le smile la e mai lau gutu o le aufaigaluega. O le nuu o smile le share mai e le aufaigaluega. Ioe, faamasani. Ia, o le a le mea o le a faigofie ai na tou akaaka i a tou i taimi i tou uo ma, ae faigata na tou akaaka i tagata e o atu e faatau ma tagata e o atu e faaaoga tou auaunaga? Ia, o se fautuaga, faamasani ai. Afai e le i faaata oe i o le tou aiga, e, alu ifo e li ile. Alu ifo e li ile faamasani, toso atu customer i lou foliga fiafia. Aua po o le a le taugata o tou oloa e o atu lava tagata faatau ona o le a? Lau fofoga fiafia le aufaigaluega. Ia, o le isi a tatou talanoaga a, i le, i lenei aso, i lenei afiafi, ua ka le malamalama. O au, ua matuai, ua matuai, ua ou le iloa po ke confuse po ke, a, come loose le mea lea. Ka mai sui aku le mea lea. Sa'i manava si tatou atunuu. O le mea lea e fia avatu ai se lagona, o le tulaga i le, ia, se o tago e vaai atu ia si vaega sia. Mai le Faletupe o Atinae, le Development Bank of Samoa, lea ua ave ifo i luga i le Faletupe o Atinae ia le tulaga i le faletalimalo foi lea o le Arita, lea na uka i Ululoloa. A, o lea ua aumai i luga a, e le Faletupe o Atinae. Pei o lea. Ia lea. O le mea lea na aumai i le aso Properties for sale at the Development Bank of Samoa, Orita Hotel at Ululoloa o Asiusega. Ioe. Ia, o le o le faletalimalo atoa lena e 10 miliona 210 afe 540 tālā le tau. O le isi fanua lava i Ululoloa, a, ia, o lona tau e 3 miliona 134 afe 443. Ioe. Ae o lea la ua aumai i luga e le pulega a le Orator, po o le faletalimalo o le Orator. Fai mai e le o faataua. Sorry, o a e uiga o nei ituaiga mea faapea? Ia a fai atu o lea ua faasalalau mai e le Malo, aua e le mafai ona talitonu se isi i se, i se nusipepa. Si, o le nusipepa, a, pei o le Observer, si tamai mea lava. Ioe, si tamai mea lava e tele ai le loi pe a totolo ifo. A o lea ua taumafai e fai mai e le o faataua le Orator. A sele. Ia a fai atu o la ua togitogia le, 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 le Orator ae fai mai e le i faataua. Fai mai e le o faataua. Ua ala ona faatau ona ua tetele aitalafu e le i totogia. Sei e le Faletupe o Atinae, tetele aitalafu e le i totogia. E leai lava se isi tala po o le a se isi mea faapea ua ala ona na ma ma na ave e le bank pe na ave e le Faletupe o Atinae ona o le a. Leai, e tasi lava le auga ma le faamoemoe, ua ala ona ave e le Faletupe ma toe faatau faasalalau. A lea ua faasalalau, a lea ou te uua le mea lea ua faasalalau. A, a lea ou te uua, o le mea lena e leai se faafinauga i le mea lea tatou te talanoa ai. A, vai, a lea ou te uua. A, se i tagatagai mai, vai lele. A, Oreta Hotel at Ululoloa, 10 miliona 210 afe 540 tālā. Ioe, o le a la le isi mea? O le a la le isi mea? O le fesili, o le a le taimi na fai mai ai aitalafu a nei tagata ma ua puga fagau ma alualu i luga? Ia, lea, lea ua aumai e totonu o le Faletupe o Atinae e toe faatau. Leaga e tatau ona faatumu nonogatupe. Ioe, o le saoga tonu lava lea o le mea. Ia tutusa le vaai a le faletupe i le pisinisi ma le vaai i le tagata toatasi. Aua ne i i ai se, se eseesega. Ia tutusa. Ia tutusa lau nonogatupe e $1000 sa fai po o fea lava le faletupe ma le nonogatupe a le faipisinisi po o le pisinisi na fai mai i le faletupe lava lea pe tasi, $1 miliona. Leai se eseesega. Ioe. A o le mea lea o le leu ai fua kulikuli a tu ka taitoatasi, a ma samagia ma ave i luma o le faamasinoga, ae tuusaoloko lava pisinisi. Ae tuusaoloko lava nei pisinisi, ka fio la e, ka fio la e lava. O le mea lena lea ou te ofo ai i le matautia molemole tau faaleaga. Onosai, o le la ua faasalalau mai e le Faletupe o Atinae, o lea ua faatau, o lea ua i luga o le maketi ia le faletalimalo o le Orator ua faatau. Ia la ua uma ona totogi, la ua uma ona totogi, tatau ona oo atu ia ia Me ua ua motu mai le faletalimalo, ia oo atu loa lea le e fai ai lou toga toto, toto ai ma lou toga fai. Ioe. Le isi a tatou mataupu, ua e toa 55 i le susuga ia King Faipopo, po o le susuga a ia Malele Paulo, King Faipopo. 55 iā ia i latou ua faamanuiaina, na faamanuiaina i le palola i le masina lea na tea nei. Po o le palola lea na, a, i le, i le faaiuga o le tausaga lea na tea nei. Ia, aua o moliaga ia e pei ona lomia i le talamua sa faapea ona molia ai le susuga ia King Faipopo. Lea e i ai moliaga o le fuafua e faaoo le maliu i le sa avea a conspiracy to kill former Prime Minister Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Ioe. Ia, o moliaga, o taupulepulega e faaoo le oti. Lena foi mataupu. Lena foi mataupu e oo mai le taimi lenei, lea ua toe faamanuiaina mai King Faipopo po o Malele Paulo a, i le tulaga o le palola. Ou te lē talitonu i le faaiuga. Ou te lē talitonu i le taunuuga o lena mataupu na i ai. Ou te lē taitai ona ou ioeina, lea ua toe manuia mai lava si uso foi ia King Faipopo. Ioe. Ou te le i malie lava, tulou lava le faafofoga a le atunuu, ni tou maitau mai faapea, e, a po o le a le mea o le a le malie ai e pule lava. Ioe, e pule le faamasinoga i le latou faaiuga. Ae le i mafai ona faamalieina ai lou loto i le maliu, a, i le molia ai ma falepuipui ia sia foi uso ia King Faipopo. Ioe. Ia, na pau lava le tuualalo i le uso pe a maua mai King Faipopo, o le susuga ia Malele Paulo. O le avanoa o le mea lea o le palola, e ese le, e ese le faigata. Ioe, e ese le faigata o lou nofo vaavaaia ai aemaise lea sa e magalo mai le palola. Ia, na o se fautuaga e avatu faafautuaga ia te oe le uso. Ia, pe ia te au ia sili ai ona tautuana e vaai lelei le avanoa. Faaaoga lelei lena avanoa, toe faatulaga ia se mafaufau lelei po o le a se mea lelei e agai i ai, ia pe toe fai le taleni o le musika. Ae aua ne i ne i toe afaina oe le uso a o i a o i ai i tua i le faamanuiaga lea o le palola, ua magalo mai le palola. Leaga e po o le a lava lou toe aafia atu i se tulaga i le moliaga, e toe foi lava e aumai le tulaga e pei ona i ai lau palola. Ia, pei la o le tulaga lena. Le isi a tatou mataupu. Ah, Toalua ni malu o le Malo, o ni ofisa sinia foi o le Matagaluega o Malu o le Malo pei ona agiga i le feiloaiga tusitala ma le Afioga i le Alii Palemia, lea ua faamalolo le tumau, suspend. E talia ai se taunuuga o suesuega o le a tapena e le vaega a le PSU, le Professional Standard Unit a le Matagaluega o Leoleo, e tusa ai ma moliaga po o le tulaga i le aafiaga o i laua nei i le liki ai i tua o faamatalaga, aemaise o le liki ia te i latou o lo o masalomia i fualaau faasaina po o i latou o faatauina le aisa ae liki ai faamatalaga nei. Ia, atonu ua talanoaina i nisi o polokalame na mavae atu i le latou faasoa. Ia, e ao foi ona pai i ai se faasoa kota ne i ne i oo i ai se, se faamatalaga foi, ia ona avea lea ma, ma tulaga e fesiligia ai pe aisea, pe aisea. Ia, o le tulaga moni lava ia. E ese le ogaoga o le liki o faamatalaga nei, e eseese le ituaiga maualuga o le mea lenei e tau o le liki. E i ai le liki si tamai liki, e i ai le liki foi lele e tau o le likiliki, a, e i ai le liki e tau o le kaliki, a, a o le liki lea, matua very dangerous. Ioe, fai mai le tala a le isi ogaga, matuai danger weapon. Ioe, matuai very danger tele le mea lea. O le liki o faamatalaga ia i latou i tulaga i fualaau faasaina. O le a le taunuu? O le okiga tagata le mea. O i latou ua tatou matauina, o i latou e tagofia fualaau faasaina ma so o se osofaiga a le Matagaluega o Malu o le Malo e a, e le misi lava ma le tulaga i auupega e aumai. A o auupega foi, o auupega faasaina, fana, o ututau, tama'i fana, o fana u'umi, o fana, o fana pomu. Ua i ai ma fana pomu. Ioe. Ae o le faanoanoaga, o le liki mai i ni ofisa sinia, tulou lava, ia, i laua foi ua aafia o laua tagata i lenei mea. Ae o le faanoanoaga o Kota ma le Faleoo, o le liki mai o mea nei i ofisa sinia o le Matagaluega a le Malu o le Malo. O le Matagaluega o le Malu o le Malo e malu ai le atunuu. Ae a le tulaga e pei ona i ai? Liki o faamatalaga. E leai lava se mea o i ai i le liki atu o le, a, lea ua filifili le tatou pulega o le tatou, po o le tatou au lakapi po o le tatou au kilikiki. A, lea e fuafua faatoa faailoa i le isi tatou fono, a ua liki atu i o le, ia leaga o mea ia o mea o taaloga. A, o le liki la lea e faaleogo i ai se tulaga faapopolea o tatou. A o le liki lea e liki ai faamatalaga mai tapenaga o osofaiga a le Matagaluega o Leoleo, o i, oi no, o le matuai matautia lava. Ioe, o le matuai matautia o le afaina, o le matuai matautia o le tulaga e oo i ai pe ana faapea e tupu. Tupu le a Likota? Aga faapea atu nei le osofaiga a leoleo, ua kakali mai faga lo latou taunuu atu ona o lea ua liki. Vaai le osofaiga na ua alu atu. Vaai, lea la matou ese atu ma le ofisa. Lea la matou ese atu ma le ofisa i le taimi lenei. Tapena no mea ma tatou ese. Lea la matou ese atu ma le ofisa i le taimi lenei. Ioe, pei o le faasalalauina o le lakapi, le liki mai o faamatalaga i tua. Le a la le tilotilo a i latou po o i laua ua aafia i lenei mataupu i le o atu o le Matagaluega. Afai e pele ia te oe le Matagaluega ma lau galuega i le fia tausaga, ia, e tatau foi ona e manumanu i soifua. Ia, aemaise o i laua o lo o aafia, o ni tagata o lo o galulue i totonu o le auaunaga faapitoa lea a leoleo, lea o lo o o e faafeao o tatou Malo, tapena tulaga o le saogalemu, a, ia po o i latou nei le faaigoa foi lea o le aupito i luma ia i osofaiga a le Matagaluega. Ia o atu nei la nai, nai ou uso, nai ou tuafafine a malu o le Malo, ae tafaga mai o feoki! O le a le lagona ia te oe? O le a le lagona? Ia, faaauau la se faamatalaga, ae na matuai ou faateia, na matuai ou faateia i lo'u ina ua aumai i luga ma share mai e nisi, ua ou te i le share mai e nisi o le tatou o fans, o uo o le tatou polokalame o Kota ma le Faleolo, ia le tusitusiga foi a se tasi o tamaitai tusitala, ia, o lo o a lugā lalo foi i lona ia finagalo i mea lava o upufai o Malo. Ioe, matuai ou keʻi lava. A, ia, o le mea moni lava ia, o le gaioiga na fai, ua e le o se gaioiga sa tatau ona tulai mai i le maualuga lea o le rank. Aua o le mea moni, Agaliki, agaliki a iloa ifo o se leoleo po o se constable po o le a, leai lava ni tribunal, leai ni investigation e fai. Na o le tuli lava, terminate le service. Ioe, ae faateia lava i le aliae mai o le mataupu lea. Ia, ae o se tasi foi, ia, o se tasi foi o sa avea foi ma paaga a le tatou polokalame, o se uo foi a le tatou polokalame, ma le tele o tatou polokalame, a, mai le amataga o le tatou faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia, a o lea ua matuai aafia le aga i i. Ioe, ua na alu alu lava le tatou mafutaga te i au faapeapea atu lava. Ioe, pei ua a, ese foi lo latou talitonuga ma lo laua talitonuga. Ia, ae o lea la ua aafia mai i le mataupu lea, oka, ka fio lai. Ioe, e malie lava finagalo o nisi o le atunuu. Ia, ae i lo'u lava talitonuga, sa le tatau ona tupu lea mea i ofisa sinia nei o le Matagaluega o le Matagaluega o Malu o le Malo. Sa le tatau ona tupu. O le fesili lava ia i lou mafaufau, e fia ni osofaiga na feio a le Matagaluega o Leoleo ona o le liki o faamatalaga i tua? E fia ni osofaiga po o ni nofoaga na take le Matagaluega ae sa le i faamanuiaina ona o le tulaga liki i tua o faamatalaga? Toe momoli la lou mafaufau i le mataupu lea pei ona maimau ai le soifua o se alii leoleo ia Peniamina, tulou lava ia le paia i aiga o le toalua ma le fanau o le susuga i le alii Inspector ia Peniamina. Ua ave nei lou mafaufau i i. E le o se liki le mea lea ua mafua ai ona oti le maimau le soifua ma maliufasia tagata valeina le susuga i le alii leoleo po o le susuga i le malu o le Malo. Ua e o lenei lava ua o le a moloau atu nai gā mataupu. Ae tatou te fesili lava, o se liki? O se liki po o se, po o se a le mea lea? I lou lava talitonuga, lea ua aliae mai nei le mea lea, toe faafoi la o tatou mafaufauga i tua, o le a le mea na tupu? O le a le mea na tupu i i? Ioe, o le a le mea lea na tupu i i, lea tatou te le i maua, po o le a le taunuuga o lena mataupu? mafaufau le maliu o le o sia malu o le Malo. Ua matuai ou fesiligia le tulaga e pei ona o atu ai. Ua leva na i totonu o le faga utukau o le laau malosi sa faaaoga mai e le tagata lea o Pokati, tulou. O fea le afioaga? O le afioaga o Fasitoo-uta. O fea le afioaga o lo o aumau ai tagata nei na liki ai mea i tua? O Fasitoo-uta. Ioe. Fai atu tatou te talatalanoa, tatou te, o le tatou faasoa ia tatou te faasoa talatalanoa. Ioe. Ou faapea, sole, ne i faifai nei mea le iloa po o le liki lea na mafua ai le, ma, le maimau o le soifua o sia alo o le atunuu, avea ma malu o le Malo. A o ia foi lea, lea na agiga i molimau o le mataupu o le sailiga o le amiotonu. A, sailiga o le amiotonu, tulou a, aua ne i afaina se finagalo i le paia o le afioaga. E le o taua le afioaga ona o ni tuuaiga po o ni a, leai. E le o taua le afioaga, leai. Ua o tatou taua le afioaga ona o le faalavelave na tupu i le afioaga lea. Lea la tatou te taumafai, a, e tatau lava ona o tatou taumafai e faatulaga lelei le paso. Ioe. Tatou taumafai e faatumutumu lelei pupu o le paso, a, i ona fasi, lea fasi mea ma lea fasi mea ina ia faatulaga lelei ma avea o se mea matagofie ma atoa. O le faalavelave lea na maliu ai ia le malu o le Malo ia Peniamina. E le faapea ua ou fai atu nei, a o i laua ia ua, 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 ua taua mai ua suspend for now. O i laua ia na mafua, leai, tatou te fesili. O le a le taimi na amata mai ai le liki lea? O le a le taimi na amata mai ai le liki lea? Ou te le iloa. Tatou fesili laia i le, i le, i le, i le nuu lea e tupu mai ai le mea lea. Ioe. Le nuu lea na tupu mai ai, pe lea na tagatavaleina ai le malu o le Malo lea ia Peniamina. O fea? Tulou lava le afioaga o Fasitoo-uta. Ioe. Tatou taofi laia le e soosoo foi lele le mea ma pei e, e talatala malie. A, tatala sosoo, tatala sosoo. O i ai se isi o i laua nei o ua faamalolo e sau i le afioaga lea? O le tali, ioe. Ioe. Ae o le susuga foi ia Peniamina, Perite, o ia lea sa agiga lona suafa i totonu o le faamasinoga i le taimi o molimau i le suesuega o le mataupu lea o le sailiga o le amiotonu, lea na taua e Marie, lea na taua e Marie e i ai lona sootaga iā Peniamina, tulou. Ma sa fai mai Marie, sa fautua ina ia e Peniamina ina ia tautala sao i le mataupu lea. Aua foi le sa, a, sa galue ai Peniamina i, sa i ai foi Peniamina i le suesuega o le mataupu lea. Lea la na agiga i totonu o le poto faamasino i le taimi o molimau, le igoa o sia malu o le Malo ua tagatavaleina ma maimau lona soifua tautua ona o se faalavelave na tulai mai. O le tala Marie lea sa faapea ona agiga i totonu o le faamasinoga, sa fautua atu lona uncle lea ia te ia, po o le susuga ia Peniamina i le taimi o suesuega o le mataupu lea, Aua ne i suia lau tala, lau molimau e nisi leoleo. Ia e tumau ma ia e tautala sao i lau molimau lea. Ae mulimuli ane, tagata valeina le malu o le Malo. Lea la ou te fesili, Pei a latou na soosoo soosoo ifo lava le tatou paso. Lili. Fea tatou paso. Pei a o le a soosoo soosoo ifo lava le tatou paso atoa. Ioe. O lenei lava o le a tau soosoo soosoo ifo lava, lea la atoa ane lava sia tatou amenti. O le tulaga lena i lau vaai. Lona uiga, afai o ofisa sinia nei pe a faamaonia suesuega a le Professional Standard a Leoleo, afai o ofisa sinia nei na liki ai faamatalaga o osofaiga a malu o le Malo i mea o tulaga i fualaau faasaina, o le tele lava la o tatou osofaiga ia na o a? Maua mai na o fasi mea, na o fasi aisa. Tatou tagofi e aumai le mea na. Tatou tagofi la e aumai le mea na. Osofaiga uma i tua atu o Leiataua Afamasaga, na o nai mea na maua, se i vagana ia le galuega a le Ofisa o Tiute ia Fonoti ma le latou vaega i le Ofisa o Tiute, lea na maua mai ai ituaiga mamafa eseese o fualaau faasaina. Ae a osofaiga a le Matagaluega o Leoleo i lena taimi i tua atu, before Leiataua Samuelu Afamasaga? Na o nai mea lava, sau 3 tesima le fia kalama, sau. Ae ina ua seei, e le o se viiga mo Samuelu Afamasaga, tulou lea tamalii o le atunuu o lo o galue o ia o se Komesina le tumau mo le Matagaluega o Malu o le Malo mo le taimi nei. Ae ina ua seei mai Leiataua Afamasaga e tauavea tiute o le Komesina, le a se tatou vaai osofaiga a leoleo ia na? Pei o lau mamoe, pei o mo mea o lapa mamoe le tetele o poloka aisa ia na maua. O i la lea ua tatou taumafai e soosoo ai le paso. Oh. Lona uiga o osofaiga before Leiataua Samuelu Famasaga, o lea na i ai lava le liki. O lea la na likiliki ai sia tatou meti. Ae o le taimi lenei, pei ia na mateia mai loa le liki, lea ua iu lava ina maua. Ioe. Lea ua iu ai loa ina maua loa ma le liki. O le mea e ofo ai, o le maua atu o telefoni a i latou nei lea na maua i osofaiga a le Matagaluega o Malu o le Malo, a o lea e i ai le fesootaiga lea i totonu ma telefoni a i latou o lo o galulue, ia po o i laua ua faamalolo le tumau nei mo suesuega a le Matagaluega. E le taugofie, e le matagofie i le tatou matau, ou te iloa e faapena le finagalo o le atunuu. E le taugofie ma e le matagofie lava lenei ituaiga mea ua aliae mai. Le a le uiga o lau tala Lipota? O lenei. Ua matuai le manumanu, ua matuai le faaaloalogia e nei leoleo le tulaga maualuga e le gata o tulaga i rank o lo o i ai, ae o le tulaga i le soifua ma le ola o le isi malu o le Malo o lo o galulue. O le fesili, e fia se mea, e fia se komisi a a nei leoleo na maua mai i mō mea o drug dealers po o i latou o lo o umiaina fualaau faasaina? E fia se commission a a oe le leoleo lea na liki ai mea i tua na maua mai tagata nei e i ai fualaau faasaina? Na avatu ai sau tupe? Na avatu ai, o le a sau mea na avatu ai? Na avatu ai sau taavale? Tatou te fesili faapena. Ioe. Tatou te fesili faapena. E fia se mea a oe na maua mai le mea lea? Po o le a lau totogi na maua ai. Ua tetele ni au loan ua mafua ai na e naunau e maua mai sau tupe i nei tagata faapenei. Afio lai. O le tulaga le matagofie, o le agiagi a nisi i luga o upega tafailagi. Ia, le mea lava lea na fai atu ai, le fautuaga lava lea sa tuualalo ai, ia seu le manu ae tagai le galu. Ia fai foi ma le matapoto, ia fai foi ma le tulaga o lou eua o le ioimata o le mata, o le utupoto i le mata o le isi ou uso a tagata, ae le se i e tagai oe pe faapei lou oe mata, po o i ai se upu poto, po o se upu valea, ia, po o se uku, po o se kiga o uku, po o le nuu o uku, po o le a lava le ituaiga uku. Ioe. Ia, ae sa matauina lava le agiagi, ia, a se foi e tau ane i ai, oka, matautia. Matautia! Ia, o se avanoa lelei e momoli ai se fautuaga. A talia lelei, a leai, viia le Suafa o le Atua. Toe foi mai a tatou fautuaga. Faamaualalo le loto, faamaualalo le loto. O le fautuaga pito'i sili lea na tau aofa'i uma i ai mea uma tatou te fia fautua ai. Ia faamaualalo le loto. Ae o le upu a le Aki Epikopo i lana lauga, o lo o teu pea i lou loto ma lou mafaufau, Don't become a me, myself and I. Ioe. Aua. Aua lava ne i e faapea ane, o au, o au a, o mea uma a, o au, o au, o au lava lenei. Aua e pei ona ou fai atu, le agiagi foi na agiagi ai. Uma ona ma talanoa ma le Komesina, uma ona ou fesootai i le Komesina, uma na, na ma feiloai nei ma le Komesina, na, bla, bla, bla. Ua toe aliae uma mai nei mea i luga. Talofa e. Talofa e. Lea la ua tulai mai nei nei pefea? O le fesili. O le a e agi mai nei la i luga i i, ae se i vaai i ai, se i e fautua ane. O le tofi lava o le tinā, o le fautua. O le a agiagi nei la i luga i i nei mea o upega tafailagi, i le gā ma le nei, le lalolagi o mea, ae le se i e tagai ane i lou lotoifale, ioe, se i e tagai ane, fautua, ioe, fesili i le tamaloa, fesili i lou toalua, e a mai le galuega, o e faamaoni i le galuega. Ou te le manao lava e tupu mai ni pefea i lau galuega. Faamaoni, ia e vaai alofa i le ta fanau, ia e vaai alofa, o au lenei ou te feagai ma le a ma le a ma le a. Faapena. Mea lea le tuualalo ma le fautuaga, faamaualalo le loto. O le fautuaga lava lena. Ioe, o le fautuaga lava lena e tau aofa'i uma ai se lagona, faamaualalo le loto, faatoese i le Atua, faatoese i le Atua. O a uma o tatou faaletonu, lalafo i le Atua, tatou faatoese. Ioe, tatou lafo i lo tatou Matai Sili. Ia. Le i leva na liki mai tua ia nisi o audio mai talanoaga a i latou o lo o i totonu o le CHOAS, o Tusitala. Ae a fai ifo le fono a Tusitala ma le afioga i le Palemia ananafi, sole, ua le aliae mai ai alii, ua le, ua ka le vaai atu i tagata ia na maua mai leo i le audio lea. Ioe, ua le maua mai i i. E, afai lau, lau tuualalo lea mo outou le au tusitala, aemaise, o i le alo sau faamatalaga, aemaise outou tusitala sinia ia na agiga ma atila outou leo i le audio lea na liki mai tua. O le isi mea na tau o le liki. Liki mai o i le mea e galue ai le toalua, liki mai i i le mea o lo o e galue ai. Faafefea ona fai? E le o le taimi nei o le faamaualalo loa i luma o le Atua. E le o le taimi nei o le faamaualalo le loto ma talia le Taitai o le Malo na filifilia e le Atua. Ioe, e le o au ia ne i le au le finagalo o le atunuu i so'u vaivaiga. O au, e le o se tagata ou te ua lava so'u iloa i le Afioga Paia a le Atua. Moni lau tala lea e fai atu. A o au, e matuai mausali lo'u talitonuga i mea uma e tapena e le Atua mo ona tagata. E matuai mausali ala i au. Ioe. Vaavaai tasi le vaiaso le tutupu mai ai ma aliae mai nei le upu lea o le liki. Ae aafia uma mai ai a le tamā ma le tinā. Ioe. Lau tuualalo mo outou nei Tusitala, lea tou te tetee lava i le Afioga i le Alii Palemia, lea lava na aliae mai le liki mai tua o leo ia na, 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 na agiga i luga o upega tafailagi. Lau tuualalo lea o le a fai atu, vaai, o le mafuaaga lena o mala. Ioe, o le mafuaaga lena o mea ia ua tutupu nei. Ona o le a? Pe tou te faapea mai, tou te talitonu i le Atua, a, tou te faatuatua i le Atua, ae tou le talia lana taitai na filifilia. Ioe. Le a faafefea na tou o, a tou ofu mai nei ofu lotu ma tou o atu i totonu o malumalu tapuai, ma tagofi palapala outou lima i le faamanatuga o le tino ma le toto o le Alii Faaola o Iesu Keriso, ae tou te le talia le auauna na filifilia e le Atua. Ua e tago ma ou lima e le i fulua. Ioe. Ia a fai fai tala o le Palemia tou ola ia lea tou tou inu ki mai Aleko. Ei, e le ni mea inu ai ni ki. Ioe. E le ni falaoa na avatu e fai ai ni ki, fai lele. E le faapea e fia aiga e alu la ia lea te inu ki ai Aleko. Tago i ai le tagata ua ia iloa o ia tonu lea. Na e vaai laia i ai i le faamanuiaga. E te lē tago ma sou loto eleelea i mea ia. Po o le a le mamā o lou ofu, mai ou tinivae seia paia le, le, le siliva o lou lauao. Ae a e tago ma māiila ou tinilima ua uma ona salu i le vacuum, ioe, ua uma ona salu le pulumu salu auala, o le a e tago atu, o le a inu lau malu taeao i le aleko. A, a la e silasila mai le Atua i lou loto, ola, o lenei alii e te, e te loto leaga i le Lāuli a le Malietoa. O lenei alii e te lē taliaina alii le tulai mai le tofiga a le Atua. Ioe. La'u lea tuualalo, ma le matou tuualalo foi lea ma le atunuu o Mafuta mai. Faamaualalo le loto, tulivae ma lafoai i le Atua. O a faafitauli i lenei taimi, a e faatuatua ma faamamā lou loto ma faamaualalo, e faamāmāina e le Atua faafitauli uma. Leai se mea o te le i ui mai ai. Ioe. Ua tou amoa ni meli lau pasese. Ioe. Ua tou amoa ni meli lau pasese. Ua faamafolafola ni tou laugutu ni auli aasa. Ua ou ui mai ai. Le a le faamanuiaga a le Atua, fai mai Kota, ioe, you are the brother of Jesus Christ. Ioe, o oe a le uso o Iesu. Ioe. Aua la ia koe o i ki, e le faapea o le tou feoai, feoai atu outou i ki mai Aleko. La ua faapaiaina e ana auauna totofi e tago i ai le lima mamā. Ioe. E le o kigilima ia mamā, ma lou alofi lima ia mamā. Ae a alu atu lava le lima faapaukoto o Kota ua mafiafia toeitiiti 10 milimita le mafiafia o le pau. Tago i ai ma lale e fio fufulu ese egaega le auauga o le toto, ae tago atu fai mai le Atua, e mamā lava le lima lea. E, na le oso lo ka fia faiumu se i mea ua tupu. Ioe, fai mai le Atua e mamā lava le lima lea. Ia, o le mea lea lea e alofa atu ai. O ifo ia le aiga Tusitala, afai o outou lea, ua outou faapea mai o outou tou te momolia le tala i le atunuu, o ifo e lalago le Palemia. Ae afai e te iloa e te le lagolago i le Afioga i le Palemia, aua e te toe alu e feiloai i le taimi o fonotaga ma Tusitala. Alu e fai se feau a lou aiga, alu e fai se mea e ai ai lau fanau. Aua e leai ma se tusitala single o ou vaai atu i ai i i. Ua double uma, triple. Ioe. A e le lagolago i le Afioga i le Palemia, alu e fai se mea e ai ai lau fanau. O ifo na o tusitala e lalago i le Malo. O ifo na o tusitala na. Leai lava se aoga e tau ai oe o le sinia, ae te tau solomua. A, ua vaai la le liki lea na liki mai le mea. A, e mataga. E mataga. Ia lele. Ua leai se vaipanoa o le Facebook, sole ua ka le tau ai le igoa o Larry alii. Aua foi o le igoa lea sa outou faaigoa ai le Afioga le Taitai o le Malo, le Afioga i le Alii Palemia. O le igoa lea. Ua vaai la i ai i le taimi e faapupula ai e le Atua, pa atu mai le malae, malamalama pei o le mutinitini o le la i le aoauli. Ia lena. Toe faaleo le tatou tuualalo, faamaualalo le loto. E faamamaina e le Atua mafatiaga ia te oe pe a faamaualalo lou loto. Faapipii atu loa i ai ma lea, fai mai se tasi o, o taitai iloga foi o le matou Ekalesia, le Ekalesia Iesu Keriso o le Paia o Aso e Gata ai. E ui lava tasi le lotu i le tausaga atoa. Fai mai, o tua atu o se tinā, o tua atu o se tamā, i lona vaaiga i ona foliga i, a, tatou nei tamā, mai lava ai lona tumua'i se'i paia, a, o ka tama'i vae. I o ka foliga vaaia ma le ata e faaali atu i le lalolagi, o lo o aiaiuli mai ai se tinā pito sili ona lelei, aulelei, matagofie naua. Ua lava na. Ua lava na. Ioe, tatou tinā, fai lou tiute. O oe o le tinā, o le pae ma le auli. Ioe. E le o i ai se vaipanoa o lou faalupega o faapea mai, O oe o le maa aasa ma le maauniuni. Leai. E viia oe e agelu o le lagi. Ioe. Pe a vaavaai mai, fofoga o le Atua, o fai lou tiute. Aua ne i tuufaua lou toalua. Aua ne i tuufaua lou toalua, aua e puna fanau ai ni faaletonu i lou aiga. O le faatulagaga lea a le Atua, o le tama ma le tinā. Tama e avea ma ulu aiga, le ulu o le aiga, a o le tinā e le faufautua. Tuufaatasi, o se aiga manuia. Ae le o le alu lava o le tama ia e faigaluega, ia, ae fai mai lena ma lenei e oe i luga o upega tafailagi, o le a se aiga manuia o i ai? Na o faafitauli e afe, e afe faafitauli aiga, ina ua le faataunuuina lau galuega faatinā. Ua agiga i luga o tusitusiga a le Samoa Observer le faaono, le faapea mai e molia taeao le Aso Lulu ia le Taitai o le Itu Agai, mafua mai se tagi o faiga o le taufaaleaga, ia, e na faia e le susuga i le Minisita po o le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, ia Aiono Alec Ekeroma, e faasaga o le o lafoga nei po o le taufaaleaga na faia e le Taitai o le Itu Agai e faasaga i le Minisita o le Soifua Maloloina. Lea la ua agiga mai i luga, lea ua agiga mai i luga o upega tafailagi i le Samoa Observer, o le fesili, o fea le liki mai sia tatou amio? O lenei lava e tau fofo atu le liki, a o lea lava e liki. O lenei lava e tau e tau kelu atu le liki, a o lea lava e liki. Ioe. Fai atu ai foi, o lenei lava e tau foia atu le liki, a o lea lava e liki. Se vaai e le i oo i le Aso Lulu, a ua iloa atu nei le mea e tupu taeao i le Aso Lulu. E molia taeao le Taitai o le Itu Agai. So ou te le o fai atu a mea ua... O le mea lea ou te tulituli apu e au ia, o le liki i tua o faamatalaga. Leiataua Afamasaga, tulou, lo le o lo o avea ma a Ia, faafetai lea ua faasao mai, ioe, sao lea ua ou maua atu. O Aiono Alec Ekeroma o le Minisita o Aoga, e le o le Minisita o le Soifua Maloloina. O ia sa avea ma Ofisa Sili o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia, i, ae mulimuli ai loa sau tamoe i le faiga palota, lea na manuia mai ai ma ua avea ia ma Minisita mo le Matagaluega o Aoga. Faafetai i si o tatou atunuu, tatou galuega e fai faatasi. Viia le Atua. O lea la ke fesili, o ai le aliki mai tua nei mea? O leoleo? A, o ai, o ai e ai e aliki mai ai tua nei mea? A, lea foi ua tusi mai luga, ua break mai e le, e le, e le a foi mo le mea? E le tatou, lea le, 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 le itulau faa, faavevesi lele, le itulau le momoe, le isi au ai aisa ia le i ai o le nusipepa lea, e le momoe. Feoai solo. O ai le nusipepa? Ou te le iloa. Lea la ua agiga mai luga, e molia taeao le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Ka faapea au ia, ua lava le aveesega o le maka pogisa a si toeaina e pei ona poloaiina ai e le Afioga i le Fofoga Fetalai i le fono muamua o lenei tausaga i le malama analeila. Ua lava lena. E omai e lipoti. A o lea ua lipoti mai ma mea e le i oo atu i ai i taeao pe tatou te aulia atu pe a. Se i tatou vaai i ai. Lau Afioga i le Komesina, lau Afioga Leiataua, se i tagai ane. Se vaai po o ai leoleo na e liki mai ai i tua le mea. Po o le mea o le Matagaluega o Leoleo, po o le mea o le Matagaluega a le Palemia, tulou. Aua e pei o le Matagaluega lava a le Palemia, o le Minisita foi lea mo le Matagaluega o Leoleo. Ioe. O le mea lena lea e fia, fia talanoa atu ai. Se i vaavaai, po o ai na e liki mai ai i tua. Ua tatau ona puni uma liki ia. Ioe. Ua tatau ona sipi uma liki nei. Ua tatau ona tuu le kelu i fofoga o liki nei. Ina ia taofi. Ina ia taofi. Se i tatou faaauka i ai. O lenei lava ta te tulimatai, o a uma tusitusiga i le faatonuga a le Fofoga Fetalai na faia i le Taitai o le Itu Agai, ua gata ae papa na toe tui lau makatioaka i totonu o le Palemene. Ioe. Aua na te i le oso mai ai e molia taeao Tuilaepa. O lea la ou te, tulou le Taitai o le Itu Agai, o lea la ou te fesili. Aua o le Afioga i le Palemia, o ia, ioe, O ia lea o le Minisita mo le tatou Matagaluega o Malu a le Malo. Ioe. A o lea e matau atu, o lea tatou te fesili, po o le mea o liki mai i nisi i luga o le ofisa o le Afioga i le Alii Palemia le Laulele Malietoa, po o le liki lea e liki mai i le Matagaluega o Malu o le Malo. Ma o lea foi ua puga le Observer, break mai. Lea ua break dance mai foi e le Observer le mea. Ioe. A o lenei e le i oo le aso ulu. Ka fio lai. Sorry. Ma le fia kui ali o la maka ali sole ko ngā sikai ni ngei ali. O ai ea le aliki e kua mea nei? O ai ea le tagata nei e fai ma aga masani? Ia, e maua. E maua. Lea ua ou fai atu, e maua. Ioe. E maua. E leai se mea kau o se le maua. E maua. E fiu foi e gagā le tamaimoa e ioio a le a le na ioio mai. A le auio lea na ioio mai. Mai e fiu e faapulou le tamaimoa le popo, ia la na ioio mai le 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 auio i luga. Leai, lava tatou, lava tatou i le tatou Aua le maimau ai gaau. Se vai. E le toe manao, e le toe manao Larry ia Lave. Se vai mea io io me ka mai moa i fafo. A ua fiu e faapulou. Ia, ka gofi la e faapulou ka mai moa nga outou ia, le liki mai ai mea ia i tua. Ka e ao io io mai. Lea ua ou fai atu. Ka e ao io io mai le tamaimoa lea, lea na liki mai ai mea ia i tua. Ioe. Se kaliga, aua, se vai pele o lea io io mai. Kaliga. Oi leai, o le mogamoga. Ioe, o le mogamoga. O le ga, o le mea lena lea e tupu nei. A le foia, aua, tulou lava lau Afioga le Laaulialemalietoa, o oe o le Taitai o le atunuu ma le tatou Faigamalo. Shh. Koe careful lava i tala a tagata. Fai le mea lelei mo tatou Samoa. Manino lelei lau saunoaga ma ou te lagolago i ai. Koe maimau fua le taimi e tali atu i ai i tagata loto leaga. Fai. A i ai lava le tagata faaletonu faamalolo. Ma se i toe tagai. Lea e liki mai mea i tua. Le lea e liki mai. Ka fio lae. I le matautia o le mea ua i ai si o tatou atunuu. Se vaai e maua atu le siliki a o lele ua oso mai. A la e ta te faitatala ta ita ia i le mata a si toeaina lea lea ua faasa mai ma le Palemene, lana mata. Ia o te au finagalo o le Fofoga Fetalai. O te au finagalo o le Fofoga Fetalai, tausi pea le mamalu o le Palemene. Ia, ma e o a o avea ai foi ma Taitai o le Malo lea tamalii, lea ua avea nei ma Taitai o le Itu Agai. O lana lava lea mau, ia tausi le mamalu o le Palemene. Tausi mamalu o le Palemene. Tausi mamalu o le Palemene. What's going on? Ioe. O koe tausi? Leai. Ua faasapasui uma le tamaloa le mamalu o le Palemene. Ese le manaia ma le matagofie o le folasaga a le Fofoga Fetalai e momoli ai lona finagalo tuusao i le Taitai o le Itu Agai e tusa ai ma ana lafoga. Ioe, ia, le mea lava lea. Le mea le manaia ia o se tasi o vaega o le saunoaga a le Fofoga Fetalai. Afai foi ua o matou valea, ia, ma o matou vaivai, ae faafetai i le Atua, ua o matou vaivai taumafai. Ioe. Ona ou aumaia lea o le o le tala iā Tavita ma lona atalii o Solomona. Ioe. Le a le tulaga ona o tatou iloa iā Tavita? E matautia le talaaga foi o Tavita e latou. Ae ina ua oo le faasologa pe ua ua ola mai Solomona latou i lona vaitau, o le a le mea na i ai? O le poto. O le a le mea na taunuu i ai le poto o Solomona? O le a le mea na taunuu i ai le poto o Solomona? Ia o outou uma foi o tagata faitau Tusi Paia. Ioe. O outou foi o tagata e malamalama lelei i Afioga Paia a le Atua. Le a le mea na taunuu i ai le poto o Solomona? E le i aoga nga i luma o le Atua nga mea. Ioe. Pei la o le tulaga e faapena lau ia matau i ai. Aua ne i o tatou mafaufau e taulagi le poto. Aua ne i o tatou mafaufau e taulagi ia se atamai o se isi. Aua ne i avea o se viiga, a, a ia faia o se viiga o le Atua. O le matautia lena o le mea lea ta te vaai atu ai. Ua atili ona faapea sia a tamalii, mafua mai ia te outou o le aufai viiga. Mafua mai ia te outou o le fai viiga. Ma ua faafufulaina, ua faafefekeina ona o le viiga. Ae a le tulaga e oo i ai? E le o silasila i ai le Atua i le loto. E le maʻimaua se taimi o le Atua e vaai ai i le loto o ituaiga tagata faapea. Ioe. Ia, o le tulaga lena. Matagofie le tulaga i le finagalo tuusao o le Afioga i le Fofoga Fetalai, e pei ona tuusao lava i le Taitai o le Itu Agai. Ia, ua tapisa foi nisi i luga o upega tafailagi. Ia, ua fai vevesiga i le maketi lea i Savalalo. Le maketi fou la i Savalalo. Ua fai mai nisi, o le maketi a le lanumoana, ma faamalo i le. Lea la fofola atu le, ia le mea lea ina ia malamalama ai. O le maketi lea i Savalalo, na tala i lalo ina ua maea le malaia i le afi. Na i ai lea o le faamoemoe, o le a fesoasoani mai Niu Sila i le taimi o le faigamalo i le paeaiga lona 16, po o le paeaiga a le HRPP, lea sa aumai e Niu Sila fesoasoani e toe fausia ai le maketi i le nofoaga tonu lea, i le ata lea, lea mananao mai Niu Sila e fua i le tupe lea na aumai. Ae peitai, na aumai le seleni, aveese uma aiga na i tua i Sogi, aumai i nofoaga fou i i le mea sa i ai le falepuipui Tafaigata, ae tanu i tua i ina. Tanu. Leai se atinae a le Malo o i ai, leai se mea. Leai se mea. A o le tupe na aumai e Niu Sila mo le toe fausiaina o le maketi, lea i Savalalo. Ina ua tulai mai le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi i le 2021, avea le tamaitai Sao Faapito ma Palemia o Samoa, na toe aumai le fesoasoani a Niu Sila. Lea la i ai le maketi la e tu i le taimi nei. Ia, e, ta, e leai se mea la a tatou fai ai se faafinauga. E leai se mea la a tatou fai ai se faafinauga. O ai na faua le mea lea, o ai na faua le mea lea. O ai na, o ai na, na tu ai le mea lea, o ai na tu ai le mea lea. O le fesili, o tupe a ai? E le o ni tupe a se Vaega Faaupufai. E le o se tupe a se Vaega Faaupufai. Aua o le tapisa, a na leai matou e leai le a, leai le a, leai le fale lea, leai le fale lea. E le o ni tou tupe. Tupe a le atunuu. Tupe faameaalofa e tauala mai i isi atunuu faipaaga e tauala mai le igoa o Samoa. E le o sau i se igoa o se Vaega Faaupufai po o se taitai o se vaega. Leai. Ioe. O le a lava le atinae ua fai e lea faigamalo ma lea faigamalo i lea taimi ma lea taimi, o lo latou lea valaauina. Ioe, o le latou lea valaauina. A tatou tilotilo i le meaalofa a Niu Sila, ona o tatou tomanatu laia lea, viia ma faafetai i nai o tatou tagata o alaala ma papaaao i Niu Sila. Amanaia e Niu Sila lo latou sao taua, e le gata o lo o galulue i totonu o Niu Sila, ae o lafoga ma mea uma o lo o totogi lea. Omai Niu Sila, fai le fale lea, fai le maketi lea. Ioe. O a foi ni meaalofa, o a foi ni atinae fausiaina pe faameaalofa mai Ausetalia, e faapena foi le lagona. Tatou te faafetai i nā atunuu ona o le amanaia o nai o tatou tagata o lo o aumau ma ai taumalele i totonu o nā atunuu, Amerika po o fea lava, so o se atunuu o le lalolagi. O le a la le atinae e omai lea faigamalo i lea taimi ma lea taimi e fai mo le lelei o le atunuu? Ioe. Tatou te faafetai i lena faigamalo. Ae aua le omai fai ai tou viiga. A na leai outou e le faia lea. A na leai outou e le taa auala. Ai, sole. Ua faavalevalea tele na tala. A o le mea e faanoanoa ai, se oso mai le gutu mo le tata faasalalau foi lele o le matuai se mea le leaga ai le taa. Mea le leaga ai mo le tagata foi lele na taa o le upu moni. E sau lava i le tau i le gutu ia na o mea faavevesi. Ioe. Na o mea faavevesi. Ae a tatou tilotilo lelei i le manuia o le atunuu, ia lea, lea foi la ua fofola mai le poloketi o le miliona, 2 miliona. Ioe. Fola mai le poloketi o le 2 miliona, e matuai ou lagolagoina. Lagolagoina aisea? Fia atinae lou aiga. Ae o le auga lea ma le faamoemoe lea e aumai ai, atinae aiga. Lona uiga, e uma ane le paeaiga lenei 5 tausaga, ua mautū uma aiga taitasi. Pe afai e lelei outou, o le a lufilufia ma faasoa lima lelei le tamaoaiga ua tuu mai e le Malo ina ia manuia ai o tatou aiga uma lava. Ou te fia fai manuia. Laaulialemalietoa ma le tatou faigamalo, ou te fia fai manuia. Ma o le mafuaaga foi lea o lo'u lagolagoina o le Vaega Faaupufai, ou te iloa e manuia ai lo'u aiga. Ua ou sauni i le taimi e tatala ai le poloketi o le 2 miliona, ou te alu e maua mai se manuia o lo'u aiga. Tatou sagai ane, lalago le tatou faigamalo. Afai oe e te le o lagolago lava e oo mai lenei taimi, ia, fetuunai muniao i lou finagalo, po o le a se tulaga e i ai, lalago le faigamalo. O le manuia lea. A faapea e alu alu le lumanai ma taualumaga o lenei soifuaga, pau le faigamalo o lo o matou lagolago i ai matou ae tulai mai le tou faigamalo, a, po o le SSWV po o le a lava le igoa o le Vaega Faaupufai, a, i lena taimi, ia, o le a matou lalago atu foi pe a faapea e manuia ai o matou aiga. Ae ua uma lava ona fai lau tala i totonu o le Ofisa o tatou Vaega Faaupufai, ai lava seiloga ua leai lava se FAST i le lalolagi lenei ia Samoa ma so o se atunuu o le lalolagi, faatoa iloa loa ua mafaufau e sui sau pati. Ioe. Lea, viia le Atua i Lona Taitai ua aumai, viia le Atua i Taitai o le atunuu ua tofia. Tatou o ifo laia e lalago. Tatou le ua i nei tua, e i ai matai ma mea faapena. Shh, tuu ia, tuu ia le ola loto leaga. Ioe, tuu ia le ola loto leaga. La ua tulai mai o tatou sui ia ua filifilia, tatou ola ia lalago. Ae le faapea o le tulai mai o sui, po o fea lava le Vaega Faaupufai, ae taumafai lava e vili le mea taavili. He, tuu tou mea taavili na se i vilivili i se isi taimi. O le tulaga lena. Ua faagata ai i i le tatou polokalame i lenei afiafi. Faafetai tele i si o tatou atunuu i le lalago mai. Ae te le i tuua le tatou YouTube, ou te talitonu lava au ia i lou talitonuga, o le aofa'i lea e maimoa mai i le taimi nei, o le aofa'i foi lena o le like lea o le a foa'i mai Makota ma le faleoo. Faamanuia le Atua i faigamalologa a si o tatou atunuu, faamanuia le Atua i le tatou pisinisi lagolago, po o le kamupani a le tatou moatoga, le Afioga ia Sala, ia, po o le Afioga Faaaloaloga ia Lukuimatasila, ia ma le faletua ia Leala Tagomoa Fuimono Sufali. Faamanuia le Atua i le Precise, le Susuga ia Mase Josh Mase. Faamanuia le Atua i si au fanau, si ou toalua, ia o ou aiga uma lava, o uo ma paaga, tama ma tina, nai faafeagaiga ma outou uma lava. Like le tatou polokalame. Tatou toe faaauau taeao pe a aulia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ae mo le taimi nei, faasoifua ia.